Ngo Ngunmi Vlog Official sokké. Ngo silo okai nalo. So, okai okudé sém léngkan médung. Video sém skip mapé kalu poto. Sé kangkítok jaga kídí séddí kaporak di ké kangkítoka. Sidé talo so. Dega tai sém mangaptak sémpé japi japila. Odokké sé kato asé bidung. Sé tengki sokké kangkítoka sémpé asé bidung. Full bala. Aipé bottédak sé tengki so dekko doridak. Asé ka bidu di kangkítoka podo. Sara, sara aipé podo moda aro ko supa jo masuk lu, mepé lu. Dutangko, asi tengki ya, sektangko, lektangko, odokké sidé okai. Satjon pillar, sidé bu. Satjon pillar. Ei nasa full ladung. Podong ola video bilangkuma, odokké ngosin molamal dungai, silo ajo gaigam dungku, émpila nolukolopé video sém ajo dakom sini léngkan popém da léngkan dung. Sokké talo sokké dé kapodang kangkítoka. Wah. Sara aipé sarta. Ngo agom samé tadek dak son, tadek ma son, kingkuma o. Sar sarnam bajala. Kangkano pa sémpé moidan na mata. Patang akang so, talo so ginggoda kangkíto, nolum camera sém gurai biya, so gaiksa. Kabegé guma. Ansingé, tani sai mola mala sore sobak ladung. Émdaggom sin video bikumanam dekko ikabo, émpila léngkan dubon. Aipé ansudak. Jaga sé ngo sweater ém sin katoma, sémpé gísar gídung. Jaga kídí sé kapé kapé idak ji comment box do comment na lubi kila. Aipé ngo kapodok pada. Odokké Assam dé podong odu noman comment na lubilang, sé aipé Hyderabad sé podong ola silo ajo ko supak sin topi pila dungi, kabegé dukun dagon, kabeg dusun kabeg masun kimao na. Odokké sé bulu podong, podong sor kapo bom na dak bosong. Okai ikabo supak podong engmang kuiram, engmang kuram kuiyebo. Aipé ansuda. Baduka soro di nisa suko kakumam, tonsa suko niko duwon ne baru, tonkon kakumam. Doni mala. Jaga ké kangkan kangkan ria ul, ul kana male bulu bandor ai dula. Oke bandor beglenda sopa. Ili bulu garang ale bu bari ita lempe. Kolo dali me duda aya pu duda aro bulu bandor gelang da duda. Odokké kaikbo gipoi ké supak talo saipé sar sar da. Kaikbo gige kula. Ngo gal dile namo kídídém. Ajong nolum léngkanye. Ori pita ko ori da sin yapak podong ola. Supak aldi awa take awa leta édém bulum nolum léngkanye ku. Ba gipoi. Giko som katoka poso kanda. Posol pigap pigap sol gidakku. Yellow gida iso. Sandal sein belap dakbo. Odokké sidé mobile dé. Lalu ngajabo léngkan biye. Sidé kato ori pita sego tur aikan. Sé aldi awa. Émpé aldi awa leta. Ori kídí sé sin isora yapak duro mine. Sidé take. Aja jor take kídí sé sin. Bojang moi tama da. Palle na odum bopore. Sidé kato appun kídí sé kangkan kangkan punna dung. Bulu longko je ayo punna dung émpi ela podo sol yapakam kangku. Sidé kato. Kangkan kangkan pundagai, hímpé yapangém dungku pédong oballa. Aipé pédong odak je sé bulu. Appun amíng kídí sé kapo lidagai kuma. Sémpé ledak bulukké hémpé na poka sésa sésang gela. Appun amíngém ledak, oying ogém piddak. Sokké kangkítoka, kangkano lidak jaga kídí sé aipé kapra. Sé kangkano lidak kangkíto, kangkano punna dung sé. Sébo sanna bonna, rokku dusin. Sésin kangkano lidung kangkíto. Ayo punna dung. Amíng kídí sé isora pédong onam ki yapangém dungkubo. Ayo bokai kuma. Punboi mabo. Kapo kapo lidak. Kita appun sé. Ili kamponé. Sé bí rani color appun. Kangkano pundak. O, durpak. Durpak kang bonggop tu. Donna kolosin solma gego sé pen pédong adu.